Salom, mejuah-juah, Moria si nikelengi Tuhan. Puji Tuhan, jumpa kita i bas PA Moriata i bas sada minggu enda, Minggu 6 Maret seh 12 Maret 2022. Guna mengketi PA Morianta, mari ras-ras kita rende muji Dibata. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 260, bagin si pemena. Kitab Ende-endenta nomor 260, bagin si pemena. Oh andiko jilena, tinepa Dibata, doni enda ras kerina isina. Mari ras-ras kita muji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 260, Oh andiko jilena. Oh andiko jilena, tinepa Dibata, subuk pertibi enda ras isina kerina. Deleng si meratah kerangen, perik-perik rende kabangen, andiko jilena si banna, sekel kap ulina. E maka tangar la min kita jelma, ola melasang, ola meturdasa, lit tenah kata pedani Dibata, jaga kelengi kerina tinepana. Mari ras-ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, isehken kami bujur man bandu, Tuhan, i bas pengarak-ngarak Tuhan, maka i bas minggu enda kami banci bengket i bas PA Moria kami. Tek kami Kesah Si Badia si mpengasup kami kerina, banci ngangkai Kata Dibata rikut ngelakokenca i bas geluh kami tep-tep wari. Bujur Tuhan, ibenaken kami ngorati KataNdu, i bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Senina Moria si nikelengi Tuhan, mari sibuka pustakanta. Bahan PA Moria i bas minggu si sendah, e mekap Joel 1 ayat 17 seh 20. Joel 1 ayat 17 seh ayat 20, bage pe kari Habakuk 2 ayat 17. Mari siogeken Joel 1 ayat 17 seh ayat 20. Bage pe kari Habakuk pasal 2 ayat 17. Bagenda nina Kata Dibata. Benih maten i bas taneh si kerah. Lanai lit gandum si man lumbungenken, e maka enggo runtuh lumbung-lumbung si lume. Lembu erboh perban serana, perbahan lanai lit mbal-mbal inganna nggagat, rarasen biri-biri pe seh kal iakapna serana. Serko aku man bandu, o Tuhan, sabap mbal-mbal ras batang kayu enggo kerah tempa-tempa api nciluksa. Rubia-rubia si meliar pe serko man bandu, sabap ulu lau pe enggo jadi kerah. Mari ras-ras ka kita ngoge Kata Dibata i bas Habakuk 2 ayat 17. Habakuk 2 ayat 17, bagenda nina Kata Dibata. Enggo irabindu kerangen Libanon, genduari kam me irabi, ibunuhindu rubia-rubiana, genduari gentar me kam ibahan rubia-rubia. Si enda jadi erkiteken kam enggo munuhi janah enggo mesangat pencedaindu bangsa-bangsa ras kota-kota i doni enda. Terjeng jenda ogenta Joel 1 ayat 17 seh ayat 20, bage pe Habakuk 2 ayat 17. Janah tema PA Morianta i bas minggu enda e me kap mesangat cedana. Mesangat cedana. Moria si nikelengi Tuhan, adi siperdiateken doni enda, melala tuhu terjadi bencana alam i bas erbage-bage ingan i doni enda. Subuk gempa bumi, bage pe gunung meletus, terlebih kita i taneh Karo si malem, si enggo ngidah secara langsung kuga Gunung Sinabung meletus janah kuga dampakna ku bas kegeluhenta. Bage pe banjir bandang si terjadi, rikut pe tanah longsor. Ya, enda kerina bentuk bencana alam si melala terjadi i bas erbage-bage ingan i doni enda. Lenga ka bencana si terjadi nandangi sinuan-sinuanta. Misalna, lacina si kena hama, ceda, seh maka lanai lit si man buaten jadi ulihna. Bage pe banci jadi i bas nuan page, hama yang terjadi terhadap tumbuhan padi, apakah hama belalang, dan lain sebagainya. Itu menjadi bentuk-bentuk bencana yang banyak terjadi di berbagai belahan dunia ini. Senina Moria si nikelengi Tuhan, erbage-bage bencana si melala terjadi enda. Apakah enda nuriken maka doni enda enggo reh metuana? Ntah erkiteken ulah manusia nge si enggo ncedai, yang sudah mengeksploitasi alam hanya untuk mendapatkan banyak keuntungan semata? Atau Tuhan yang sudah mulai bosan melihat tingkah laku kita manusia yang merusak alam? Kai nge ndia ate Dibata ningetkenca man banta arah kerina situasi keadaan bencana alam si terjadi enda? Senina Moria si nikelengi Tuhan, bencana alam si terjadi labo ngenca paksa masa genduari enda. Kepeken i bas jaman Nabi Joel pe, bencana enda enggo terjadi bagi bas ogen PA-nta enda ndai. Sinuan-sinuan ikataken kai si enggo terjadi man sinuan-sinuan, benih-benih maten, la lit gandum man lumbungenken seh maka lumbung pe enggo runtuh. Lenga ka, ya, hama belalang. Jelas kal ituriken i bas Joel 1. Rubia-rubia, kai si terjadi? Lembu erboh ban serana. Rarasen biri-biri pe seh kel akapna serana, erkiteken kai? Lanai lit si man gagaten. Taneh-taneh pe enggo kerah, batang kayu kerah, kerina tempa enggo iciluki api, seh maka ceda taneh. Lau, kai si terjadi erkiteken lego si mesangat terjadi, seh maka ulu lau pe kerah. Tentu enda jadi bentuk bencana si tuhu-tuhu enggo ncedai doni enda. Tentu saja kita manusia pe ngejapken dampakna. Bage pe isehken i bas Habakuk 2 ayat 17, kerna cilaka man kalak jahat. Kai si terjadi tupung paksa si e? Isehken Nabi Habakuk kerna ukumen kalak si jahat. Ya. Kejahaten si ilakokenna e mekap bentuk kejahaten lingkungen. I ja kerangen Libanon irabi, rubia-rubia ibunuhi, kalak jahat enggo munuhi dingen ncedai bangsa-bangsa ras kota-kota. Enda ncidahken maka situasi keadaan doni enda mesangat kal cedana bagi tema PA Morianta i bas minggu enda. Padahal kita nggeluh i doni enda, manusia bage pe tinepa si deban, hidup saling ketergantungan, hidup saling membutuhkan, hidup saling menguntungkan satu dengan yang lainnya. Ya, alu bage, dikune lit sada bagin si ceda, tentu kita manusia pe nggejapken dampak i bas kecedan enda ndai. Bagi ning kami ndai, bencana alam, siapa yang merasakan dampaknya? Kita manusia juga merasakan dampak dari bencana alam yang terjadi. Kerangen itabahi, kai dampakna? Banjir, longsor, ya, lego, tanah ceda, perubahan iklim yang terjadi. Rubia-rubia pe banci punah. Tentu enda seh kal berdampakna, labo ngenca man tinepa si deban, tapi pe man banta kerina manusia. Padahal adi siperdiateken, ya, batang kayu, satu pohon kayu itu, ya, sangat-sangat penting dalam kehidupan kita. Apa manfaat satu pohon kayu? Ya, dia dapat mengisi udara bersih di tiga kamar tidur. Ya. Pohon kayu, batang kayu si lit i bas kerangen, batang kayu si turah, itu juga menjadi tempat hidup hewan-hewan lainnya. Ya, rasar je perik bage pe mungkin rubia-rubia si debanna. Ya. Pohon kayu juga menghasilkan oksigen untuk kehidupan dua orang. Sangat-sangat bermanfaat sekali pohon kayu dalam kehidupan kita. Karena itu, ya, apa yang kita lakukan untuk meminimalisasi kerusakan lingkungan, mena kai si lakoken kita, penebangan hutan yang dilakukan, karena memang secara ekonomi itu juga terkadang harus dilakukan untuk produksi kertas misalnya, harus disertai dengan penanaman kembali. Yang kedua, apa yang kita lakukan? Penggunaan air, makeken lau secukupnya sesuai dengan kebutuhan kita. Jikalau air tidak dipergunakan di rumah kita, terlebih yang di daerah perkotaan ataupun di mana pun berada, supaya kerannya dimatikan. Jangan dibiarkan air berlimpah-limpah tumpah. Matikan listrik ketika tidak dipergunakan dalam satu ruangan. Ya, penanaman pohon, bunga, apotek hidup, itu adalah upaya-upaya kita untuk menjaga lingkungan, meminimalisasikan mesangat cedana ndai bagi temata ndai, ya. Ya, penggunaan bahan yang ramah lingkungan, mengurangi plastik sebagai tas belanja, tentu dengan mempergunakan produk-produk yang ramah terhadap lingkungan. Jangan buang sampah sembarangan dan berbagai hal yang bisa kita pergunakan, yang bisa kita lakukan untuk menjaga alam tempat kita tinggal, sehingga meminimalisasi kerusakan lingkungan. Janah temata ndai mesangat cedana, ya, arah kai si lakoken kita, kita banci berupaya guna engkurangi kecedan doni enda, doni si enggo iceda enda, ya, arah upaya si ras-ras kita kerina ngelakokensa. Tek kita Kesah Si Badia nampati kita kerinana. Mari ras-ras kita ka rende, sipuji ka Tuhan i bas kitab ende-endenta. Kitab Ende-endenta nomor 260, baitna bait si peduaken. Sipuji Tuhan, kitab Ende-endenta nomor 260, baitna bait si peduaken. Kitab Ende-endenta nomor 260, bait si peduaken, Oh Andiko Cedana, si tepana ndube. Mari ras-ras kita muji Dibata, kitab Ende-enden 260 bagin si peduaken. Andiko mekelek cedana, bekas tinepana. E maka tangar lamin kita jelma, ola melasa, ola meturdaksa, lit tenah kata pedani Dibata, jaga kelengi. Mari ertoto kita. Bujur Tuhan, Kata Dibata si enggo iorati kami, ngajuk kami kerina, gelah arah tep-tep perbahanen si ilakoken kami, selaku sekalak si erkiniteken man Tuhan, banci ilakoken kami e mekap guna njagai doni ingan kami tading, segelahna doni ingan kami tading enda tetap lit i bas kiniulin, memelihara lingkungan kami, mampukan kami melakukannya, ya Tuhan. Bujur Tuhan, tek kami Kesah Si Badia nampati kami ngelakoken Kata Dibata enda. I bas gelar Tuhan Jesus kami enggo ertoto. Amin. Senina Moria si nikelengi Tuhan, mari menjadi pejuang-pejuang lingkungan hidup, terus berupaya untuk menjaga lingkungan tempat kita tinggal, untuk meminimalisasi kerusakan lingkungan. Kita percaya Roh Kudus memampukan kita melakukannya. Dan ketika beraktivitas hari ini, patuh protokol kesehatan, dan kita percaya Tuhan menyertai kita, Tuhan memberkati kita semuanya. Amin.